האלט מען דף עיין א' עמוד א', די משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכ' ספאנסער רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליה השלום. so די משנה האט דא גערעדט וועגן יין, וויין וואס א גוי האט געטאטשט, ס'ווערט אסור אלס יין נסך. so אויב א איד פארקויפט וויין, דארף די seller זיין careful די buyer, די גוי זאל עס נישט טאטשן before די sale איז over. טאמער גייט עס טאטשן פארדעם, וועט עס ווערן אסור בהנאה, ס'איז די אידישע וויין, די גוי האט עס געטאטשט, ווערט יין נסך, און ער טאר נישט נהנה זיין פון די cash וואס ער גייט באקומען אלס די מי יין נסך. אבער אויב די גוי גייט עס באקומען פאר ער טאטשט עס, דעמאלס מעג די איד באקומען געלט, it's not a problem, ס'איז כשר'ע וויין, ער מעג פארדינען כשר'ע געלט פון כשר'ע וויין. די הייליגע משנה, המוכר יינו לעובד כוכבים, א אידישע סוחר פארקויפט וויין פארן גוי, פסק, they decided the price of די וויין, they agreed whatever it should be per liter, עד שלא מדד, פאר דער מוכר האט געמעזשערט די וויין און די גוי האט עס געשלעפט צו זיין רשות, איז דמיו מותרין איז די געלט מותר בהנאה even though די גוי האט עס געטאטשט, ווייל איינמאל ער האט געטון א קנין איז געווען א גוטע קנין, די וויין איז נאך געווען מותר at that point, ער איז יעצט שולדיג געלט פאר די כשר'ע וויין, ס'ווערט אסור נאר נאכדעם וואס ס'איז געווארן זיינס. ער האט שוין געווארן מחיוב די געלט, so די געלט וואס ער באקומט יעצט איז כשר'ע געלט, כשר'ע וויין. ס'איז יא, ס'איז גוי מעג טון וואס ער וויל, א כשר טאפ, א כשר לעפל, כשר געלט, כשר וויין. so בשעת די משיכה, let's call that the closing of the transaction, האט ער איז איז נאך די וויין געווען כשר, אויב אזוי איז די געלט מיט די כשר כשר'ע כשר'ע געלט. אבער אויב איז געווען פארקערט, מדד עד שלא פסק, ער האט געמעזשערט די וויין און ער האט עס געשלעפט, ער האט עס מושך געווען, פאר מ'האט decided די price per ounce, דמיו אסורין איז די געלט אסור ווייל פאר מ'האט decided די price האט די גוי נאכנישט גומר דעת געווען that we have a deal, מ'האט נישט געמאכט even האט געמאכט א קנין but די deal איז not closed די closing didn't begin yet. קומט אויס ווען די גוי גייט טאטשן די וויין ער גייט עס אסר'ן בהנאה באלאנגט עס נאך פאר דיר, אויב ער גייט עס למעשה gonna go through with the transaction די איד גייט באקומען געלט דערפאר גייט עס זיין די מי יין נסך און ס'איז אסור בהנאה. ווייל דאס איז א גרויסע יסוד אין יעדע business deal, יעדע מקח וממכר, even though מען טוט א מעשה קנין, משיכה, הגבהה, whatever it should be, אויב בשעת מעשה ווען מען טוט די transac די אקט פון די קנין איז נאכנישט געווען קיין פסיקת דמים, agreed upon price, ער ווייסט נאכנישט וויפיל ער גייט בעטן, ער ווייסט נאכנישט וויפיל ער גייט באצאלן, איז די קנין נישט קיין קנין און ביידע קענען חרטה האבן, פארוואס? די יסוד איז there's no סמיכות דעת, ער טראכט. meeting of the minds, okay, כ'געדענק נישט הערן אזא זאך. דאס הייסט אז אויב ער, ווייל אויב ער גייט טשארדזשן צופיל געלט, he's gonna say I'm not interested, I'm walking away, so it's not, it's not happening. so אויב ס'גייט זיין צו הויך, he's just gonna walk away, very good. now אויב איינער. ניין מ'זעט איבעראל אין חזל אז זאל נישט אויפהייבן הגבהות. that's okay, that's one of the קנינים, יא. okay, so וואס וועט זיין ווען איינער גייט אריין אין א take out, ער לייגט אריין אפאר שטיקלעך קוגל און ער וועגט עס אפ. he has no idea what the price is gonna be. ווייסט נישט וויפיל פונט ס'איז דא דארטן, does that count or not? now, ער קען אפשר נישט וויסן וואס די פרייז איז, אבער there is a price per pound, so there is agreed upon, nothing is changing ממילא לכאורה קען ער נאך, עס איז נאך, ס'איז דא א מחיר קביעה, אבער פון די צווייטע זייט דו האסט עס נאכנישט קונה געווען, ס'ליגט נאך אין די seller's כלים, קען ער נאך לכאורה צוריק חרטה האבן. וואס וועט זיין אין א אונאת store, לייגסט אריין די ניסלעך אין די bag, האסט עס שוין קונה געווען מיט משיכה אדער הגבהה, you lift, the buyer is doing something already, אויב די בעל הבית גייט זאגן listen האסט עס אויפגעהויבן it's yours you can't back out, קען זיין ער קען נישט חרטה האבן, די שאלה איז טאמער ער קען קונה זיין אין יענעמס רשות, מ'וועט שוין זען אביסל שפעטער וועגן דעם אביסל וועגן דעם. Your wife had such a story, tell us more. She cut the the ביי ראקן שניידט מען די פיש יא, און געבן ריזיגע slices זאל עס קומען סאך מער ווי יעדע וואך, she wasn't prepared for that. $43, she put it in the fridge, took the pre-sliced ones. ס'איז א מעשה רב, אונז האמיר דא א רב האט גע'פסק'נט אז מ'מעג עס טון, so מסתמא מעג מען עס טון. יא, געוואלדיג. so די גמרא גייט דן זיין, does משיכה work ווען די buyer אדער די seller איז א גוי אדער נישט? אונז ווייסט מען משיכה ארבעט ביי א איד, does it work ביי א גוי אדער נישט? אמר אמימר, משיכה בעובד כוכבים קונה, ס'ארבעט נישט קיין חילוק טאמער ס'איז די seller אדער די buyer, ס'איז נישט קיין פראבלעם אז די קנין איז מיט א גוי. תדע כ'וועל דיך ברענגען א ראיה, דהני פרסאי, ווי פרסיה משדרי פרדשנה להדדי, דאס איז די עלעפטע קינד פון המן, פרסאה משדרי פרדשנה להדדי איז ער געהאט פיר נעמען, אבער על כל פנים זיי האבן געשיקט מתנות צו איינער צום צווייטן, ולא הדרי בהו, זיי האבן קיינמאל נישט חרטה געהאט, right, once they gave די מתנה was a final gift, זעהן מיר אז די משיכה פון די מקבל מתנה איז א קנין, און ממילא קען ער שוין נישט חרטה האבן, it's a confirmed קנין, there is no backing out. now תוספות איז מעורר. I don't know what I'm doing wrong over here, but it's not, the voice recording is. נעכטן אויך נישט. נעכטן איז נישט ארויסגעשיקט, איך האב עס יעצט ארויסגעשיקט, אבער okay, let's try one more time. So תוספות איז מעורר א אינטערעסאנטע זאך. Since when באשטימט מען הלכות לויט וואס די גוים טוען? א נייע מנהג, א נייע מקור וויאזוי מען באשטימט הלכות, what's going on over here? פארדעם איז ער מפרש, די פסק פון אמימר איז נישט געבויט אויף וואס די גוים טוען. נאר איך זע לימודים, איך לערן ארויס די לימודים פון פסוקים, און ער ברענגט א זאך וואס איז אזוי ווי א חיזוק צו זיסער צו מאכן אז אזוי איז טאקע די הלכה, היות אונז זעהן מיר די גוים טוען אזוי, און די תוס' זאגט א אינטערעסאנטע לשון, מנהג אבותיהם מן הפרסיים שאין חוזרין אחר המשיכה ושמע מינה דכך הדין. So we, there's like a backing אז מסתמא האבן זיי מקבל געווען, מסתמא קומט זעהט עס אזוי ווי ס'איז גע based אויף תורה'דיגע זאכן, אזוי האבן זיך זיי געפירט. יא, ס'איז אינטערעסאנט, אסאך מנהגים פון די גויים איז די מקור דערפון להבדיל פון די תורה הקדושה. בפרט ביי די Christians, ביי די נוצרים איז גאר אסאך, since אסאך קומט פון יאשקע וואס איז געווען א איד ממילא קומט אסאך פון די תורה. Rabbi A. J. Twerski זי האט געהאט א, האט ארום געארבעט אסאך מיט rehabs, ער האט געהאט אסאך alcoholics, האט געארבעט זייער שטארק מיט דעם. האט ער דערציילט אז ער האט געהאט א גלח, א Christian גלח וואס איז געווען ביי אים אין די program. Now ווען מען איז אין אזעלכע סארט systems, there is no such thing as touching wine, there is no, ס'איז נישטא קיין, ס'איז completely disconnected פון וואס מ'איז געווען addicted צו, totally totally off. איז ער געגאנגען צו זיין פוסק, I guess די קארדינעל, געפרעגט א שאלה להלכה, היות ער דארף זיין א מסדר פארקערט פון קידושין, מען דארף מסדר זיין חתונות, ער דארף גיין צו פארשידענע מאורעות ווי מען טיילט וויין, אויב ער קען יוצא זיין מיט grape juice, since ער טאר נישט touch ן קיין וויין, קען ער יוצא זיין צו נישט? האט דער קארדינאל אים געענטפערט הלכה למעשה, גיי פרעג א איד אויב מ'קען יוצא זיין קידוש מיט וויין, מיט grape juice, טאמער ס'איז גוט פאר זיי קענסט דיך פארלאזן אויף דעם, that would be good enough. אבער אינטערעסאנטע פסק ווי מ'זעט אז זיי האבן גע base ט זייערע מנהגים, זייערע הלכות, based אויף מנהגי הישראל. דאס איז געווען שיטת אמימר. רב אשי אמר, רב אשי זאגט לעולם אימא לך לאמת אריין וועל איך זאגן אז משיכה בעובד כוכבים אינה קונה, ס'מוז זיין cash and nothing else. והאי דלא הדר בי, די reason פארוואס זיי האבן נישט חרטה די פארסי don't back out from their deals, די רמות רוחא און די נקיטה לי איז עפעס א גאווה, עפעס א גסות רוח, like my word is not a word, א deal איז א final deal און ממילא back ט מען נישט ארויס, אבער מצד הדין, די מאכן די משיכה איז גארנישט, נאר די געלט גייט זיין די deal. אמר רב אשי, האט רב אשי געזאגט מנא אמינא לך, פון ווי העל איך דיר זאגן אז ס'ארבעט נישט משיכה ביי א גוים? Now נישט נאר ווען ער זאגט אז ס'ארבעט נישט משיכה ביי גוים מיינט עס נישט דווקא משיכה, הוא הדין אלע אנדערע קנינים, הגבהה, חצר, whatever it should be, everything but money. האט ער געזאגט מדאמר להו להנהו סביתא, מדאמר להו רב להנהו סביתא, היות רב האט געזאגט צו די וואס פארקויפן וויין, די אידישע סוחרים, כי כיילתו חמרא, ווען עטס measure ט די וויין, ווען עטס פארקויפט עס פאר לעובדי כוכבים, שקלו זוזי מינייהו, קודם נעמטס cash, והדר כיילו להו, און נאכדעם זאלט עטס measure ן די וויין. ואי לא נקיטו בהדייהו זוזי, אויב עטס, אויב זיי האבן נישט קיין געלט, זיי ווילן, כ'וועל דיך ברענגען שפעטער א IOU, איז טו אזוי, געב זיי א הונדרעטער, אותבינהו, בארג אים געלט, והדר שקילו מינייהו, און נאכדעם עסט אים מאנען די loan פאר, אין other words נעם די געלט פאר די יעצטיגע sale פאר די measure סט עס, כי היכי דתיהוי הלוואה גבייהו, אזוי האט די געלט וואס זיי זענען דיך שולדיג זענען א הלוואה, נישט פאר די וויין, ממילא העט די געלט פון די וויין נישט זיין אסור. Basically דווקא money up front. Now אויב האסטו א פראבלעם צו נעמען, ווען טאמער נישט גייסטו האבן א פראבלעם פון א הלכה'דיגע פראבלעם פון נעמען געלט פאר יין נסך, ווייל ס'איז נאך אלץ דיין וויין, ס'איז געווארן יין נסך אין די האנט פון די גוי, ער געט דיך די געלט האסטו פארקויפט וויין יין נסך און דאס איז אסור. So cash only and nothing else. איינער האט געזען א sign אין א store, in God we trust. And everybody else pays cash in advance. So ס'איז דא אזא זאך, מען מוז צאלן up front, טאמער נישט ארבעט עס נישט. דאי לא עבדית הכי, ווייל טאמער עסט נישט אזוי טון, כי קא הוי יין נסך, ווען ס'ווערט יין נסך ווען די גוי touch ט עס, ברשותייכו קא הוי, ווערט עס יין נסך ווען ס'איז נאך אין דיין רשות, די גוי האט עס נאכנישט קונה געווען, וכי שקליתו, ווען עטס נעמסט די געלט פאר דעם, דמאי יין נסך קא שקליתו, נעמט עטס יין געלט פאר יין נסך, און ס'גייט זיין אסור. פירט ער אויס, ואי סלקא דעתך, אויב דו גייסט זאגן אז משיכה בעובד כוכבים קונה, אז משיכה ביי א גוי איז קונה, אויב אזוי פארוואס האט רב געדארפט מען זאל נעמען די געלט פארדעם, פאר מען גייט עס געבן פאר די גוי, פאר מען גייט געבן די וויין, עיין א' עמוד ב', לכאורה אפילו אויב די גוי גייט measure ן, אויב אפילו אויב ער גייט measure ן די וויין פאר די גוי אן ער זאל צאלן פארדעם, וואלט מען נאך אלץ געמעגט נעמען די געלט פאר אים, ס'איז נישט קיין דמאי יין נסך, פארוואס? ווייל מדמשכיה עובד כוכבים, היות די second וואס די גוי מאכט משיכה אדער הגבהה, קניה האט ער עס קונה געווען, ער דארף יעצט באצאלן. יין נסך לא הוי, ווען ווערט עס יין נסך? עד דנגע ביה ביז ער גייט עס actually touch ן. But at that point איז די וויין שוין זיינס, so that wouldn't be a issue, ער האט עס שוין קונה געווען, that wouldn't be a problem. אלא נאר וואס דען זעהן מיר פון דא רב האלט אז א גוי איז קונה געלט דווקא, א גוי איז קונה עפעס דווקא מיט געלט, נישט במשיכה. אויף דעם האט ער אים געווארנט זיי careful צו באקומען די געלט פארדעם, כדי ס'זאל נישט ווערן אסור איינמאל ער נעמט די וויין. So ס'איז זייער מסתבר אז רב האלט א גוי איז קונה במשיכה אזוי ווי א מימר. יעצט זאגט די גמרא, אי דקא קייל ורמי למנה דישראל, אויב ער measure ט און ער גיסט אריין אריין אין א אידישע כלי, דער מוכר ישראל גיסט עס אריין פון די גרויסע barrel אריין אין זיין קליינע measuring cup, די איד'ס measuring cup, הכי נמי ביסטו טאקע גערעכט, ביי די פאל איז דער גוי קונה די וויין ווען ער הייבט עס אויף אדער ער שלעפט עס, פאר ער אסר'ט די וויין, און רב וואלט נישט געדארפט מען זאל נעמען געלט דווקא פריער. לא צריכא, ווען האט רב געזאגט you have to take cash in advance, א cash advance, דקא קייל ורמי למנה דעובד כוכבים, אויב ער גיסט אריין פון די גרויסע barrel אריין אין די buyer's פאס, דא ביי די גוי'ס פאס, קומט ס'האט דארט נאר אביסל יין נסך, אויף אזא פאל די וויין פון די איד ווערט אסור בהנאה פאר די גוי גייט עס קונה זיין, ווייל ווען די אידישע וויין גייט אריינקומען צו די bottom פון די כלי, עס גייט זיך אויסמישן מיט די bottom וויין וואס איז דארט פון פריער, ס'איז דאך די גוי'ס כלי, ס'גייט זיין דארטן אביסל וויין, וועט עס ווערן יין נסך, ממילא אויב די גוי גייט נישט געבן די געלט פארדעם, נאר וואס דען ער גייט עס קונה זיין נאר דורך משיכה, קומט אויס ער איז קונה די יין נסך און די געלט וואס ער באקומט דערפאר איז די מי יין נסך. פרעגט די גמרא, סוף סוף, אפילו אויב רב רעדט נאר ביי א פאל ווען די מוכר גיסט אריין די וויין אריין אין די measuring cup פון די גוי, קען איך נאך אלץ זען פון זיין פסק אז משיכה איז נישט קונה ביי א גוי. ווייל אויב איך גיי זאגן אז ביי א גוי ארבעט משיכה אדער הגבהה, כי מטא לאוירא דמנה קנייה, even though it didn't make its landing, it didn't splash down, אבער די second סגייט אריין אין די space פון די כלי, אין די לופט פון די כלי, האט עס די גוי שוין קונה געווען ביי הגבהה. יין נסך לא הוי, ווען ווערט עס יין נסך? עד דמטא לאריסא דמנה, ביז ס'קומט אראפ אונטן, ס'מישט זיך אויס מיט די אנדערע יין נסך. קומט אויס ביי די פאל, די יין ווערט נאר יין נסך נאכדעם וואס ס'איז שוין אריין די גוי'ס רשות, פארוואס זאל זיין אסור צו נעמען געלט? ס'איז געווארן אסור once it was די גוי'ס. Again, ס'גייט אריין אין די כלי ווערט עס די גוי'ס, it lands ווערט עס יין נסך, וואלט עס נאר געדארפט ווערן אסור שפעטער, so די געלט וואלט נישט געדארפט זיין אסור. אבער רב האט געזאגט, מ'מוז נעמען די געלט פארדעם, פאר מ'גייט measure ן די וויין. זעסטו אז רב האלט, אויפהייבן וויין דורך א גוי מאכט נישט קיין קנין, אזוי רב אשי האט געזאגט, cash only. שמע מינה, לכאורה קען מען, אבער וואס זעהן מיר פון דעם? וויאזוי ווערט עס יין נסך? וואס האבן מיר געשמועסט? ווען ס'גייט אריין אין די לופט, it connects to the wine at the bottom און ס'ווערט יין נסך. נאר ס'דא א famous מחלוקת, א famous שאלה, איז דא אזא זאך ווי ניצוק, like a live wire, די bottom wine connects to the top wine, וואס קומט יעצט אריין און אלעס ווערט אסור אדער נישט? לכאורה זעהן מיר פון דא שמע מינה, לכאורה גייט מען ארויסלערנען לויט וויאזוי דו לערנסט, לויט רב. דו זאגסט רב אשי'ס ראיה איז נישט קיין גוטע ראיה, אז ניצוק ווען ס'גיסט זיך פון די אויבערשטע כלי אריין אין די lower כלי, חיבור ווערן זיי connected, פארדעם האט רב געזאגט מ'מוז באקומען די געלט פארדעם, כדי די וויין זאל נישט ווערן אסור אין די רשות פון די מוכר. לכאורה וואלט מען געדארפט פסק'ן די שאלה לגבי ניצוק which we know, we don't know וואס רב האלט, איז דאס א ראיה אז רב האלט ניצוק איז חיבור אדער נישט? זאגט די גמרא לא, איך קען זאגן אפילו אויב ניצוק הייסט נישט קיין חיבור קען איך אויך אוועקשטופן די ראיה פון רב אשי. און איך וועל זאגן אזוי, אי דנקיט ליה עובד כוכבים לכלי בידיה, אויב די גוי האלט זיין כלי, זיין measuring cup, הכי נמי ביסטו טאקע גערעכט, די גוי גייט עס קונה זיין בהגבהה, ס'גייט אריין אין די, די וויין גייט אריין אין די space פון די כלי, פאר ס'ווערט אסור אלס יין נסך, ווייל ניצוק איז נישט קיין חיבור, קומט אויס די יין ווערט אסור נאר ווען ס'מישט זיך אויס when it drops to the ground, און אויף אזא אופן האט רב נישט געדארפט מתקן זיין מ'זאל נעמען די געלט פאר די מדידה פאר מ'גייט עס measure ן. לא צריכא ווען דען האב איך געדארפט האבן רב'ס הלכה? דמנח אארעא, די כלי פון די גוי ליגט אויף די ground it's not in the air, אויף אזא פאל איז קלאר די גוי גייט נישט קונה זיין די וויין וואס גייט אריין אין די כלי אלץ הגבהה ווייל ס'ליגט אויף די ground, האט רב געזאגט די מוזט נעמען די געלט פון דעם פאר די גייסט עס measure ן כדי ס'זאל נישט ווערן אסור בשעת ס'איז די מוכר'ס. קומט אויס אויב איך האלט אז משיכה ארבעט ביי א גוי וואלט געווען וועגן וואס כסף וואלט געווען מותר אפילו נאך די משיכה. למשל אויב האט עס אריינגעלייגט אין די כלים פון א איד אדער אפילו אין די כלים פון די גוי, אויב די גוי האלט עס ממילא איז ער עס קונה בשעת נאך אין די לופט. אבער היות ס'איז דא אופנים וואס איז א פראבלעם, ווען די כלי ליגט אין די די גוי'ס כלי ליגט אויף די ground דעמאלס איז נישטא די קנין פון הגבהה, האט רב געזאגט to avoid all issues, to avoid עגמת נפש, נעם געלט פון די גוי פריער ממילא you'll avoid all problems. פרעגט די גמרא, לכאורה נאך אלץ שווער, אויב רב רעדט נאך ביי א פאל ווי די כלי המדידה פון די גוי איז, די כלי איז פון די גוי, ותיקני ליה כליו, זאל די כלי קונה זיין אלץ דין חצר, חצר should work, the second it goes into the space פון די כלי וואלט עס שוין געדארפט קונה זיין, so אפילו אויב די גוי הייבט עס נישט אויף, וואלט עס נאך אלץ געדארפט נקנה ווערן פאר ס'גייט land ן once it went into the space, פארוואס האט רב געדארפט מ'זאל עס קונה זיין פארדעם to avoid issues? אבער לכאורה קען מען זאגן ביי אונז אז די כלי פון די גוי קען נישט ארבעטן אלס חצר, ווייל ווי ליגט די כלי? אין די רשות פון די מוכר. Right? מ'איז אין די אידישע וויין store און דער גוי האט אריינגעברענגט זיין כלי. וואס? ער קען ברענגען, so דאס איז א מחלוקת. So ס'איז געווען א מחלוקת אמוראים אין מסכת בבא בתרא צו די כלי פון די לוקח, די buyer's כלי אין די רשות פון די מוכר, אויב חצר קען ארבעטן אדער נישט. לכאורה שם מוז מען נאר קען מען פון דא פושט זיין רב'ס ווערטער אז כליו של לוקח, די כלים פון די לוקח ברשות מוכר, לא קנה לוקח, האט די לוקח עס נישט קונה געווען, פארדעם ווערט די געלט אסור. ס'איז גמרא לא איז נישט קיין ראיה, לעולם אימא לך נעם עס אריין קען איך זאגן אז די מוכר האט אריינגעלייגט די חפץ אין די כלי פון די לוקח אין די רשות פון די מוכר, קנה לוקח האט עס לוקח קונה געווען יא חצר האט ארבעטן אפילו אין די רשות פון די מוכר. אבער מיט דעם אלעם, דא האט די גוי עס קונה געווען די second ס'גייט אריין אין זיין space, והכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי מ'רעדט דא, כגון דאיכא עכבת איין אפומיה דכזנתא. ס'דא אזוי ווי א rim, א seal, א semi seal, at the top פון די barrel, לאמיר זאגן אזוי ווי ביי די ברוינפן אז ס'זאל נישט ארויסרינען צו שנעל, something that covers it shouldn't go too quickly, ס'איז דא א bunch פון טראפן דארטן פון אויבן וואס מ'האט געגאסן אריין און ארויס, נאך דא דארטן וויין. דכמה כמה, every drop of wine וואס דו גיסט יעצט אריין אין די כלי, אינצך ליה ווערט אויסגעמישט מיט די יין נסך פאר ס'גייט אריין אין די כלי. די גוי גייט עס קונה זיין ווען ס'גייט אריין אין די כלי אין די space אויף די כלי. יין נסך ווערט עס שוין אפילו פארדעם. To avoid that האט רב געזאגט נעם די געלט פארדעם און אזוי עס avoid ן אלע אישוס. קומט אויס בעצם בשעת די קנין איז די וויין נאך מותר, די פראבלעם איז אז עטליכע טראפן גייען זיך אויסמישן מיט די יין נסך און that's gonna be a issue. אבער לאמיר טראכטן פאר א second, די גוי באצאלט נאר פאר די יין פאר די נייע וויין, נישט פאר די טיפות וואס ליגן שוין אויף די כלי פון פריער, so ווער זאגט אז מען טאר נישט נעמען פאר די נייע וויין קיין געלט, why should that be a issue? זאגט די גמרא כמעט, ווי וועם האלט רב אז מען טאר נישט פאר די די מוכר טאר נישט מקבל זיין קיין געלט פאר די וויין ווייל ס'האט א דין אזוי ווי יין נסך חוץ טאמער ער האט עס געצאלט פון פריער, דלא כרבן שמעון בן גמליאל. דאי רבן שמעון בן גמליאל אויב ס'העט דאס וועלן זאגן ס'גייט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל, האמר ער זאגט אין א משנה דף ע"ד עמוד א' לגבי יין נסך וואס האט זיך אויסגעמישט מיט כשר'ע וויין פון א איד, ימכר כולו לעובדי כוכבים קענסט אלעס פארקויפן פארן גוי, די איד גייט נעמען די גאנצע value פון די וויין מיט א tiny discount, give אים off 10 cents. חוץ מדמי יין נסך שבו פאר די פאר טראפן, פאר דעם גייט ער אים נישט טשארזשן, דאס איז טאקע אסור בהנאה. זעהן מיר לויט רבי שמעון בן גמליאל, די אידישע וויין וואס מישט וואס מישט זיך אויס איז מותר בהנאה, אבער זאלסט נישט הנאה האבן פון די וויין אליינס, so די זעלבע זאך לגבי אונזער שאלה, וואלט נישט געווען קיין שום איסור צו נעמען פון די גוי די געלט פאר די וויין אפילו אויב ס'דא אפאר טראפן דארטן פון אויבן וואס גייען זיך אויסמישן מיט יין נסך, יענץ וועט זיין אסור but everything else should be מותר. קומט אויס די פסק פון רב איז נישט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל, נאר אזוי ווי די חכמים דארטן אז אלע תערובות זענען אסור בהנאה, that's why האט ער געזאגט זאל מען געבן געלט פריער. אבער אונז ווייסן מיר א כלל, די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל ביי אלע פסקים וואס ווען מענטשן די משניות ווען ער האט א מחלוקת, so ס'קען נישט זיין אז רב זאל פסק'נען נישט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. זאגט די גמרא מידי הוא טעמא אלא לרב אגן, לויט וועמען רעדט מען דא? מ'רעדט נאר וועגן רב, ס'איז נישט קיין סתירה, הא אמר רב, רב האט געזאגט הלכה כרבי שמעון בן גמליאל נאר ווען די שאלה פון אויסמישאכטס איז חביות בחביות, אז 100 פלעשער, לאמיר זאגן 50 פלעשער פון וויין, און איינער פון זיי האט זיך אויסגעמישט דא יין מותר וואס האט זיך אויסגעמישט מיט יין אסור, דעמאלטס גייט מען פסק'נען אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל, אבל לא יין ביין, ווען מ'רעדט וועגן טראפן וויין, די actual liquid, דעמאלטס האט ער נישט געזאגט זיין הלכה, מ'גייט נישט פסק'נען אזוי ווי אים, נאר וואס דען, די גאנצע תערובות, נישט נאר די טראפן וואס זענען יין נסך גייען זיין אסור, everything is gonna be אסור. נאר ביי אונזער שאלה דא, רעדט מען וועגן א אויסמישאכטס פון וויין מיט וויין, liquid מיט liquid. האט רב געזאגט לשיטתו אז די גאנצע וויין ווערט אסור, און whatever ער גייט באקומען פאר די וויין גייט זיין אסור אלס יין נסך. Correct. קומט אויס דאס איז קלאר אז רב זאגט מען דארף מקבל זיין די געלט פאר די קנין, די סיבה פאר דעם איז דא צוויי מהלכים. רב אשי האט געזאגט ווייל נאר קנין כסף ארבעט ביי א גוי, אויב אזוי פארשטיי מיר זייער גוט get the money before ס'ווערט אסור, אויב אזוי די געלט זיין מותר, דער אמימר האט געהאלטן אז משיכה און אלע אנדערע קנינים ארבעט ביי א גוי. So ס'וואלט געווען עטליכע אופנים וויאזוי ס'האט זיך געקענט ארבעטן מ'זאל מעגן מקבל זיין די געלט נאך די קנין, ווייל די קנין ווערט געשעט נאך בשעת די וויין איז נאך מותר. אבער היות ס'איז דא א אופן, ס'איז דא א certain circumstance ווען די פאס פון די גוי האט א rim, ס'איז דא עטליכע טראפן יין נסך וואס איז אויסגעמישט מיט די יין היתר, אויף אזא אופן גייט די, ווייל ס'איז liquid מיט liquid, גייט די וויין זיין אסור immediately פאר ער גייט באקומען די געלט. To avoid all issues האט רב געזאגט I'll give you a rule that's gonna avoid these problems, נעם אלעמאל די געלט פריער העסטו נישט האבן קיין פראבלעם. ווייסט וועלכע? פרעגן א קשיא פון אמימר פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט הלוקח גריטאות, איינער וואס קויפט scrap metals, scrap silver, דא plenty גאלד סוחרים און זילבער סוחרים וואס קויפן אפ, give me all your old jewelry, I'll give you a good price. So ער קויפט אבער האט נישט קיין אהנונג וואס ער קויפט דארטן. ער קויפט עס מן העובדי כוכבים, ער קויפט א גאנצע lot פון סחורה. פון די גוי, ומצא בהן עבודת כוכבים, מען טרעפט דארטן געטשקעלעך, וואס די געטשקעלעך זענען אסור בהנאה. איז אזוי, אם עד שלא נתן מעות משך, אויב די איד האט געמאכט משיכה פאר ער האט באצאלט פאר דעם, יחזיר קען ער נאך צוריק געבן די געטשקע און אראפרעכענען whatever איז אז מען agreed פאר 100 דאלער גייט ער אראפרעכענען 10 דאלער פאר די געטשקע, ער גייט נאר באצאלן 90. אם משנתן מעות משך, אויב ער האט שוין געמאכט משיכה און ערשט נאכדעם, אויב נאכדעם וואס ער האט געגעבן די געלט האט ער געמאכט די משיכה, טאר ער נישט צוריקגעבן די געטשקע and deduct from the price, וואס דען? זאל ער נעמען די געטשקע, ער קען נישט באקומען קיין refund. יוליך לים המלח, זאל ער נעמען די געטשקע צו די ים המלח און עס דארטן אריינווארפן. יעצט אי סלקא דעתך, אויב דו האסט געהאלטן אז משיכה בעובד כוכבים קונה, אז משיכה ביי א גוי איז קונה, אמאי יחזיר, פארוואס ביי די ערשטע פאל מעג ער return ען די געטשקע? לכאורה ער האט געמאכט משיכה האט ער שוין קונה געווען, וואלט שוין געדארפט זיין אסור. אמר אביי האט אביי געזאגט, משיכה ביי א גוי ארבעט בדרך כלל just like any אנדערע קנין. אבער ביי די ערשטע פאל פון די ברייתא, היות די איד האט נאכנישט קונה געווען די געטשקע מיט די משיכה פארוואס? משום דמיחזי כמקח טעות, ס'זעהט אויס אזוי ווי א מקח טעות, און ווען די איד וואלט געוואוסט אז ס'איז דא א געטשקע וואלט ער קיינמאל נישט agreed צו מאכן משיכה, ממילא מעג איך חרטה האבן ווייל ער האט קיינמאל נישט קונה געווען. so דער לשון מחזי נראה, ס'זעהט אויס אזוי ווי א מקח טעות איז problematic, אין כתבי יד די אלטע גרסאות שטייט עס אן די ווארט מחזי, ער איז א מקח טעות, ער וואלט קיינמאל נישט געקויפט קיין געטשקע ממילא קען ער עס return ען. איך ווייס דא איינער וואס אין מאנסי וואס האט געקויפט א, ער האט געדילט מיט cellphones online, ער האט געקויפט א lot פון cellphones, כ'ווייס ס'קומט אזא ריזיגע box אנגעפילט מיט cellphones, יא package, נישט package אבער בקיצור, מ'דארף sign ען אז מ'האט עס באקומען, ער sign ט עס, דער UPS truck פארט אוועק, ער מאכט עס אויף, א גאנצע box פול מיט ניסלעך. איך ווייס נישט, ס'געבן ניסלעך, ס'קען זיין שטיינער, יא, געבן ניסלעך. האט ער מסביר געווען, ווען once you sign אז דו האסט עס באקומען קענסטו שוין נישט זאגן עס איז געווען ניסלעך, ס'קען זיין דו ווייזט א צווייטע box, there's no way to protect yourself אז דו האסט עס באקומען. sign נישט ביז דו inspect סט עס, זיי לאזן דיך נישט touch ן די box until you sign it. so ס'איז קרח מכאן וקרח מכאן, די איינציגסטע עצה וואס איז דא צו טון, מ'נעמט א ווידיאו פון ווען די truck קומט אן, you sign all on the same video, you open the box און דעמאלטס but וכו', דאס געשענט דאך נישט יעדן טאג, so you don't expect it. Before they sign, they have to inspect? To avoid קיין נישט. געוואלדיג. פון אביי קומט אויס אז דווקא ביי די ערשטע פאל פון די ברייתא ווען ס'געווען משך האט געמאכט משיכה פאר האט געגעבן די געלט, דעמאלס הייסט עס א מקח טעות. דער סיפא ווען ער האט געמאכט משיכה נאך געבן די געלט הייסט נישט קיין מקח טעות, פארדעם טאר מען עס נישט return ען, ווייל ס'איז basically you getting money from עבודה זרה, מוזט עס אריינווארפן אין ים המלח. אמר רבא האט רבא געזאגט רישא מקח טעות, די רישא איז א מקח טעות, סיפא לאו מקח טעות, לכאורה ביי די צווייטע פאל האט די איד אויך אינזין געהאט נאר צו קויפן scrap metal, scrap silver, נישט קיין עבודה זרה, און אויב אזוי אפילו ער האט שוין געגעבן די געלט, פארוואס זאל ער נישט קענען חרטה האבן צוריק באקומען זיין געלט, ס'איז א רעגולער מקח טעות. אלא אמר רבא האט רבא געזאגט רישא וסיפא מקח טעות, ביידע פעלער זענען actually א מקח טעות, די געטשקע באלאנגט נאך פאר די גוי, מעיקר הדין אפילו אין די סיפא וואלט עס געקענט return ען צוריק באקומען די געלט ווייל ער האט קיינמאל נישט זוכה געווען דערין ער איז נישט אינטערעסירט אין דעם. וואס דען איז די חילוק צווישן די רישא און די סיפא? ס'איז א גזירה מדרבנן. ביי די פאל פון די רישא דלא יהיב זוזי האט נאכנישט געגעבן קיין געלט, ער דארף גארנישט נעמען פון די גוי ווען ער גייט עס אים return ען, לא מיתחזי כעבודת כוכבים ביד ישראל, זעט עס נישט אויס אזוי ווי די איד האנדלט מיט די גוי, because he's not getting any credit for it, he didn't pay yet, he is returning it, ער באקומט נישט קיין געלט פאר דעם, ער באקומט נישט קיין credit, nothing ever happened, האבן חזל דאס נישט גע'אסר'ט. מה שאין כן סיפא דיהיב זוזי, ער האט שוין געגעבן די געלט, קומט אויס ווען ער באגעט עס צוריק גייט די גוי יעצט דארפן צוריק געבן געלט, די איד געט א חפץ, די גוי געט cash, מיתחזי כעבודת כוכבים ביד ישראל, זעט עס אויס אזוי ווי די איד טוט ביזנעס מיט די געטשקע, ממילא גייט עס זיין אסור. so דא איז משמע אין די גמרא אז אביי איז אפגעפרעגט געווארן ווייל די סיפא איז נישט קיין מקח טעות, אבער די גמרא אין בכורות איז אביי מסביר, איז די גמרא מסביר אז אביי האלט נאך אלץ אין די סיפא איז נישט קיין מקח טעות, פארוואס? ווייל איינמאל האסט שוין געגעבן די געלט איז מסתבר נעמט מען אן you probably did your inspection פאר דו האסט געמאכט משיכה, you wouldn't make משיכה, give money פאר דו האסט געמאכט inspection, האסט שוין באצאלט, האסט געמאכט משיכה, even דו האסט נישט געטשעקט, it's like saying I'll take it for whatever it is, no matter what it is, דו ווילסט יעצט חרטה האבן איז א פראבלעם ווייל למעשה ביסטו נהנה פון עבודה זרה. אבער זעהן מיר דא וועלכע קנינים ארבעט ביי א גוי, אנדערע מצבים וואס איז דא מכירה פאר א גוי, לאמיר זאגן חמץ ערב פסח, היינטיגע צייטן מאכט מען every קנין possible אין די book, מען וויל זיכער מאכן די מכירה איז לכל השיטות, גייט מען דורך literally יעדע סארט קנין, הגבהה מיט משיכה מיט געלט, אלעס אלעס אלעס. ס'דא נאך א פאל ווען מען דילט מיט מכירה מיט א גוי, איינער וואס ציט אויף טהור'ע בהמות, טאמער גייט די בהמה געבן ארויסגעבן א בכור א זכר, היות מען קען עס נישט מעכב זיין, you have a real problem, ס'נישטא וואס צו טון דערמיט, מען טאר נישט הנאה האבן דערפון ביז ער גייט האבן א מום, קומט אויס ער גייט אים דארפן שפייזן, ער גייט זיין basically אין nursing home דער בהמה. עסן, עסן, עסן without giving any benefit, קען אפילו נישט שערן די בהמה, there is nothing you can do with it, ס'דארף ליגן, דארפסט אים געבן צו עסן, צו טרינקען, טארסט גארנישט האבן הנאה דערצו, פון דעם. וואס איז די עצה? וויאזוי קען מען avoid ן די issue? מען פארקויפט די בהמה ווען מען זעט ס'איז טראגעדיג, פארקויפט מען די ערשטע מאל obviously, פארקויפט מען עס פאר א גוי, די בהמה ווערט די גוי'ס בהמה, די קינד, א בכור פון א בהמה איז פטור מן הבכורה, it's not a issue. אבער דא דארף מען אויך יוצא זיין אלע שיטות, דארף מען מאכן אלע סארט קנינים, סיי להלכה, סיי according to the courts, ס'זאל זיין אן קיין חכמות, to avoid די הארבע שאלה, זאלסט מעגן שערן, זאלסט מעגן ארבעטן דערמיט, מוזטו עס טון לכל הדעות. אין סקווער איז געווען א עלטערע איד, ער געהייסן ר' משה יעקב סיגלער, עלטער חסידישע איד, פאר דעם, פאר סקווער האט ער געוואוינט אין א צווייטע דארף אין קוממיות, אין ארץ ישראל, און ער איז געווען די יד ימינו פון רב מענדלסאן די רב פון קוממיות, האט ער דערציילט, איינמאל ערב שבת ממש ביים זמן, ס'איז נאך היינט א דארף, ס'איז ממש א, א חיה'לע, חוץ פון די מצה bakery איז נישטא קיין, ס'דא אפשר 60 משפחות דארטן. That's all there is there. So, ממש, מ'לעבט נאך ווי אינדערהיים. So, איינמאל ערב שבת, ממש ביים זמן, דער רב איז שוין געווען אנגעטון מיט די שטריימל, מיט די בעקישע, שוין געזאגט שיר השירים, קומט אריין א איד פון די מושב, און ער האט א וויכטיגע זאך. וואס איז? ס'זעט אויס ווי זיין בהמה גייט געבוירן א קינד די ערשטע מאל נאך אפאר מינוט, און ער האט עס נאכנישט פארקויפט פאר א גוי, וואס זאל ער טון? איז דער רב ארויסגעגאנגען מיט אים, ער איז געגאנגען אין שטאל, געשריבן א קאנטראקט מיט אלע תנאים אזוי ווי מען שמועסט דא, אלע סארט options, אלע סארט קנינים, און מען האט גערופן די גוים, מען האט אלעס מתקן געווען על צד היותר טוב, מען האט געענדיגט ממש ממש גלייך פאר די זמן, like like minutes to spare פאר שבת איז אריינגעקומען. אויפן וועג צוריק איז ר' משה יעקב האט גע walk ט מיטן רב, פרעגט ער אים, רבי, what's the big deal? האסט געקענט צוגרייטן די קאנטראקט פארדעם? Like, האסט געמוזט יעצט אויסשרייבן די קאנטראקט מיט אלע פרטים און נאכקוקן, ס'האט זיך געשלעפט פאר אזא לאנגע צייט, פארוואס זאלסטו נישט האבן קיין contracts גרייט, next time ס'איז דא א נייע בהמה, ס'גייט זיין א מזל טוב, זאלסטו זיין גרייט right away. און דער רב דרייט זיך אויף צו אים אין שאק, און זאגט, איך פארשטיי נישט, משיח גייט אנקומען any minute, right? It could come any any day now, פארוואס, why should I waste my time to make copies? ס'פעלט דאך נישט אויס, ער גייט דאך שוין אנקומען, מ'גייט דאך נישט נוצן די contracts מער, מ'וועט עס מקריב זיין. זעט ווי ערליכע אידן האבן געלעבט מיט די אמונה פשוטה, מיט די אמונה שלימה, משיח אט אט קומט ער שוין אן, הלוואי זאל מען זוכה זיין. Comments זענען איבעריג. אמר ליה מר קשישא בריה דרב חסדא, האט מר קשישא געזאגט צו די זון פון רב חסדא ל אמר ליה מר קשישא בריה דרב חסדא לרב אשי, תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, משיכה ארבעט ביי א גוי, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה דף דא עמוד א', אז א איד וואס פאר מוכר יינו לעובד כוכבים, א איד פארקויפט זיין וויין פאר א גוי, פסק עד שלא מדד, they agreed on a price פאר מ'האט עס גע measure ט, דמיו מותרין איז די געלט פון די sale מותר, ווייל די לכאורה די reason אויף דעם ווייל די גוי האט קונה געווען די וויין מיט די משיכה גלייך נאכן measure ן, ער איז שוין מחיוב געווארן די געלט פאר פאר די כשר'ע וויין, די וויין ווערט אסור נאר נאכדעם וואס ס'ווערט ווען ער touch ט עס נאכדעם וואס ס'ווערט זיינס ממילא איז די געלט מותר. איז אי אמרת משיכה בעובד כוכבים אינה קונה, אויב דו גייסט זאגן אז משיכה ביי א גוי ארבעט נישט, אמאי דמיו מותרין וואלט די געלט נאך אלץ געדארפט זיין אסור, די ווען די גוי שלעפט עס נאך די מדידה האט עס גארנישט געהאלפן צו מאכן די קנין, די משיכה ארבעט נישט, קומט אויס די וויין איז אסור אין די רשות פון די ישראל, וואלט עס געדארפט זיין די געלט זאל אויך זיין אסור, זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן, ווייסטו וויאזוי מען רעדט דא? מען רעדט דא דאקדים ליה דינר. Basically די original מעות קדימה האט געגעבן די געלט פאר די מדידה, we're gonna see how much change I'm gonna get, here is a hundred dollar bill, you'll give me the change once we agree on the price, אויב אזוי האט ער עס קודם געווען right away בקנין כסף ממילא איז עס געבליבן מותר. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי האט געגעבן די געלט up front, אימא סיפא לאמיר זען וואס שטייט אין די סיפא, מדד עד שלא פסק, טאמער ער האט עס גע measure ט פאר מ'האט agreed אויף א פרייז, דמיו אסורין די געלט אסור. נאר ואי דקדים ליה דינר, אויב ער האט אים געגעבן די געלט up front פאר מ'האט עס גע measure ט, אמאי דמיו אסורין, פארוואס זאלן די געלט זיין אסור, ער האט קונה געווען די וויין מיט די געלט וואס ער האט געגעבן פארדעם, קומט אויס דער גוי האט גע'אסר'ט די וויין ווען ס'איז שוין געווען די גוי'ס וויין, פארוואס זאל די געלט פון די וויין זיין אסור פאר'ן איד? אמר ליה, האט רב אשי געענטפערט צו מר קשישא, ולדידך, לויט דיר, דאמרת וואס דו זאגסט, אז משיכה בעובד כוכבים קונה משיכה ארבעט יא ביי א גוי. די reason פארוואס די געלט פון די וויין איז מותר ביי די ערשטע פאל פון די משנה, ווייל דער גוי האט קונה געווען די וויין במשיכה גלייך פאר ער האט עס גע measure ט, אויב אזוי קען איך דיר פרעגן די זעלבע שאלה, אמאי רישא דמיו מותרין וסיפא דמיו אסורין, פארוואס די ערשטע פאל פון די משנה איז די געלט מותר און די סיפא איז עס אסור? אפילו ביי די צווייטע פאל האט די גוי געמאכט די משיכה גלייך פאר נאנט צו measure ן, לכאורה דארט האט עס אויך קונה געווען במשיכה פאר עס איז געווארן אסור, פארוואס אין די סיפא איז עס אסור? אלא מאי איז דאך למימר גייסט מיר מוזן מאכן א חילוק די reason פארוואס אין די רישא איז עס מותר, פסק ער האט agreed פאר א פרייז פאר די משיכה, סמכא דעתיה, די sale איז א final, ממילא האט ער agreed עס מקנה צו זיין. מה שאין כן אין די סיפא, לא פסק האט מען נאכנישט agreed צו די פרייז פאר די משיכה, לא סמכא דעתיה, ממילא איז די sale נאכנישט finish, אזוי ווי יאסי האט געזאגט די meeting of the mind wasn't final, ער האט נאך מורא קען זיין they're not gonna agree to a price, he's gonna back out of the deal. אויב אזוי לדידי נמי, לויט מיך אויך אז די משנה רעדט וועגן קנין כסף נישט וועגן משיכה, אף על גב דקדם ליה דין אפילו האט אים געגעבן געלט גיי איך דיר מאכן די זעלבע חילוק, די רישא רעדט זיך פסק, they agreed on a price, אויב אזוי סמכה דעתיה די sale איז final, סיפא אפילו האט שוין געגעבן געלט, אבער since they didn't agree on the price, לא פסק מ'האט נישט agreed אויף א פרייז, לא סמכה דעתיה האט ער זיך נישט פארלאזט אויף דעם, אויף די געלט און ממילא איז עס איז די sale איז not final. אמר ליה רבינא לרב אשי, האט רבינא געזאגט צו רב אשי, תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה משיכה ארבעט ביי א גוי. דאמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, בן נח נהרג, א גוי ווערט געהארגעט אפילו אויף על פחות משווה פרוטה, אויב ער גזל'ט א חפץ פון א איד וואס איז ווערט א האלבע penny, א פינף סענט, איז ער שוין חייב מיתה, ווייל לגבי די גזלן איז עס considered געלט, און אויף דעם איז מען חייב. Now even though אונז האלט מיר אז לא ניתן, זאגט די ברייתא ווייטער, מיט דעם אלעם ולא ניתן להישבן, דער גזלן קען עס נישט צוריק געבן, פארוואס? ווייל דער איד איז זיכער מוחל אויף שווה פרוטה איז ער נישט מחיוב עס צוריק געבן, ער דארף נישט מקיים זיין והשיב את הגזילה אשר גזל. אז ואי אמרת משיכה בעובדי כוכבים אינו קונה, אמאי נהרג, טאמער זאגסט משיכה doesn't do anything, it doesn't change anything, פארוואס זאל מען אים הרג'נען, ער האט גארנישט קונה געווען, אויב אזוי האט ער גארנישט געגזל'ט, why is he being killed אויב ער האט געגזל'ט ווייניג ווי א שווה פרוטה? זאגט רב אשי, נישט ווייל ער האט עס קונה געווען, משום דצעריה לישראל, למעשה האט דער גוי מצער געווען א איד, אויף דעם ווערט ער געהארגעט, כ'מיין מ'קען זיך אפשטעלן פאר א second, זען וואס מיינט צער, מצער זיין א צווייטע איד, אז ס'איז גענוג צו הרג'נען א גוי וואס האט מצער געווען א איד, that means ווען א איד איז מצער א איד זאל מען זיין careful עס נישט צו טון, it's a pretty serious crime. עיין בית עמוד א'. Now ומאי לא ניתן להישבן, אויב ער האט עס נישט קונה געווען, אויב ער דארף, וואס מיינט אז ער דארף עס נישט צוריק געבן, פארוואס די כוונה פון די גזלן דארף עס איז נישט מחיוב עס צוריקצוגעבן פאר די איד ווייל עס איז ווייניגער ווי א שווה פרוטה און די איד איז זיכער מודה, Now, אויב וויאזוי מ'זאגט אז די גוי איז נישט קונה די גזילה איז נאך אלץ ברשות ישראל, וואס איז שייך צוריקצוגעבן? It never went out of די איד'ס רשות ער זאל עס קענען צוריקגעבן. נאר וואס דען דאינו בתורה להישבן, די גאנצע דין פון צוריקגעבן איז נישט applicable ווייל די גוי האט נישט קונה געווען די גזילה. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז די גזלן האט ניט די גוי האט נישט קונה געווען די גזילה איז חייב מיתה אפילו אויף ווייניגער פון א שווה פרוטה ווייל ער מצער געווען די איד, אימא סיפא לאמיר זעהן די סיפא און לאמיר עס מסביר זיין לויט רבי יוחנן, אויב נאכדעם וואס דער גוי האט געגזלט פון די איד, בא חברו קומט א צווייטע גוי און תלה ממנו, א גונב מן הגנב, א גוי האט געגזלט פון די ערשטע גזלן, so even though די ערשטע איז שוין חייב מיתה, די צווייטע איז אויכעט נהרג עליה גייט אויך געהארגעט ווערן. איז בשלמא רישא ביי די רישא פון רבי יוחנן, די ערשטע גזלן ווערט געהארגעט משום דצעריה לישראל, פארשטיי איך זייער גוט, די first one פארשטייט מען האט געפייניגט א איד, גייט ער געהארגעט ווערן. אלא סיפא, אבער ביי די סיפא, מאי עביד, וואס האט דער צווייטער געטון לגבי די איד? ער האט גארנישט געגזלט פון א איד, פארוואס זאל ער זיין חייב מיתה? דער ערשטער האט מצער געווען די איד, איצט לעסט ער נישט אויף בריתא פארשטיי איך די מיתה, פארוואס איז דער צווייטער חייב מיתה? אלא נאר וואס דען, שמע מינה זעה איך פון דא, משיכה בעובד כוכבים קונה, אז משיכה ביי א גוי איז יא קונה, so דער ערשטער גוי האט געגזלט, האט ער עס קונה געווען במשיכה איז ער חייב מיתה אלס גזל, דער צווייטער גוי קומט און גזלט עס פון אים, ער האט עס אויך קונה געווען, גייט ער געהארגעט ווערן אויף גזל, שמע מינה. האסטו טאקע א גוטע ראיה משיכה ארבעט ביי א גוי אזוי ווי אמימר האט געזאגט. ווייל רוב ראשונים פסק'נען אזוי הלכה למעשה אז משיכה ארבעט ביי א גוי. So להלכה, לויט וויאזוי מען שמועסט דא אין די סוגיא, א גוי קען קונה זיין און מקנה זיין דורך משיכה און נישט דורך געלט. אבער רש"י זאגט להלכה למעשה אזוי ווי רב אשי, דווקא כסף ארבעט ביי א גוי, נישט משיכה. So ממילא שרייבן די פוסקים אז ביי דיני איסור והיתר דארף מען מחמיר זיין זאל מען טון ביידע זאכן זאל מען טון אלעס. אזוי האבן זיי געשמועסט אויבן. וואס? קען ער זיין א שליח? שליחות איז א אנדערע זאך, שליח לערנט מען ארויס פון פסוקים ס'קען נישט ארבעטן ביי א גוי. יא. אבער זיי האבן געשמועסט פריער לגבי מכירת חמץ אדער ווען ער וויל פארקויפן די בהמה צו בהתרה פון א בכור, אויב וויל עס זאל זיין לכל הדעות זאגט תוספות you have no choice, do both, סיי משיכה, קנין, הגבהה די אלע אנדערע זאכן plus כסף. So אין באבוב פלעגט די לעצטע באבובער רב רבי נפתלי פלעגט פארקויפן די חמץ אלע יארן. So איינמאל איז די גוי אנגעקומען ער האט געוואלט אלץ דרך ארץ איז ער געקומען מיט א קאפל. ווייסטו אלץ דרך ארץ ער קומט אריין אין בית מדרש ער גייט deal ן מיט אידישע זאכן איז ער געקומען מיט א קאפל. האט די לעצטע רב אים געדארפט מסביר זיין אין די מצב איז בעסער וואס מער גוי it's okay in this situation it's better without it קום נישט מיטן קאפל זאל זיין א גוי לכל הדעות ס'זאל נישט זיין קיין שאלות on that מאמענט לאמיר אלע צוזאמען דאנקען ראביי מינצלעס פאר די מנין אפצושטעלן די שיעור.